Omoroberio bwo kwarigania abaorokiwa abo bakoreta matemwa abo class ya 5 na 3 KCP ase class ya kianda go 1 nigo obegendrete kwenekiwa ase chiskuru imeyense ya Kenya ase skuru ya Cardinal Tunga eyotoka ase chinsemo cha Musocho ime county ya Kisii. Moroberio yo nigo bakogokorekana buyakegima korengana na baibuli aba bakoira abana baboro nigo bagokera ebitambukire bya babikobwatiwa asokwenekia buna abana babo babere bagoswa ase Ningononya na baborokia ogosemere kwabo buna akobwatikana na matokea maya agosema chibwa maya yo aberega kwenekiwa ase skure yo au mokiano chekobekwa nene ase abarokiwa elio kwenekia buna mbache kuruororo na matunda amaya kigima mwelekeo ito dipona sanya nekira nororo na utwariganiriro rwati rwa senchera iyo wekirano. Tunakaribisha mafomu 1 sana shule yetu kubwa. Karibu sana. Ase ntunda yo mwelio yo kweliekia kwa bana bekirasi yekienda gose form 1 simeyense ya Kenya. Omoroberio 0844 goika omwelio ase bono turachikomerekera omoroberio OCBC asa matukale bosio. Eskuru ya Cardinal Otunga Musocho nigo yabwate emeroberio miya gocha sabiboli ejwe banyara kogokera. Na nilifika hapa asubuhi mapema sana by 7. And at first I was very anxious about the process, but having vile nimepitia hiyo process imekuwa very smooth. I thank the teachers because they are very welcoming. Kwa hivyo twaswetega igamambi saa 11:30 na wenge smooth abarimu ndoche na abarimu babaya ande batoraire batorokirikire process bina yatakeire twakorire bintu byaganeri twaenanire bitaga nerima twairu twirane na birebyo litukorio kwa admit na moretre na mubikire mega tukagega kitu saa 2 so morobiria bari mbabwata no morobirio muya bana bako pangwa sengenchi yo machoko kuno mwana achicha enchere yambo buna baibuli kuganiria abana babo amaya nigo bali nogo semelia kubwatekana ne chimbwa chingia echo abana babo bagenderete korokererwa asengenje skuru yaito is a performing school na bera cheto matunda mayasa abana batwatigire maga erinde banyare gocha gutwara amatokea mayale mutu ningo agatene skuru ye sengenjo nimbwato mwana nandi maigor form 2 ne skuru re discipline ne skuru abana babwate ebdnn ensemo nobuya asokwelikia ime skuru ya Cardinal Tunga gati ya baibuli nigo banyara kwenekia amakongu ao ali batanya ali tukwa babagu akana efionsi baba bakoira nigo banyara kwa babagu akana yonsi elio mwanafunzi wabo anyara kwa baga kwa admitigu baigo bali batagorete bintu biri bitakeire buna metallic bucket bande bagorete che plastic baba bakoira nigo kugora eli banyara kwa baba kwa admiteri wa bana babo chingake chiboigo nigo baibuli banyara gusange birengerero byabo gati yo murobili we system ya 844 amuno murobili OCBC ngenjo abana bagosieka system ya 844 abaiga bodo basoira form 1 lakini rende ntobwate bada abana kurumaega basoira se CBC tobauti nero enene ntogene tengano NCPC nero muna ya soire although is very expensive at its own mabadilika ega and smooth pia na abana baro banyana gutwara bugima bwa ore tofauti kuliko system yetu eterete 20 ya 844 kwa hiyo baba chigosieka baba chigokore system ba soire bono form 1 ndogene tenga mbakore with the high peak rinde amasoma yanyara kwa gosieku no weterane style yengia Bana barange bagatwe ngarura abana bali bamanyire umwana tamente go korosi none chabati umwana umanyire korosi e chabati bamanyire ibintu ebingo kwabusa bamanyire gosibichiyanga nonya nabo nigaborokigwa babori we gokoromokia asechisemi ilio bache goikerania endoto yabo asa matukare bosio mwana nege ntongo mutakirekia akoromokia saburi kuyura nguke iyo bono kurwana kwenda mutuweka after form 4 ende university. Namtakia mtoto wangu Jaden Otieno asome vizuri. Actually ako in one of the best school. I wish him well na I wish a transition vizuri just like the process has been. Ginko reporter ya Ndizi TV koruase skuru ya Cardinal Otunga Musocho egotoko bunge ya Kitutu Chache South elietalia ne Dipon Asanya.